जों जत याफा खराबलायनाय आं रेडी दंना बागै कइनाय ऑपरेटर balai sampai sini sama janai sini jot adong somna ang khoroksa kai ani bukhatei khaka hamti belai na hamaya pharo tang henge omai thumurok sini am sayo chung belai ken khaina nangkogo tei busung salabo chung once week tongo cricket no karibo chung busung volleyball tournament busung competition narnai panchayat wise abon kare tei chung football narnai tang henge chung sini am sini sikla rokno chung borno bongni jani samongno paimani yagulo eba bongni job khaimanen thong business thong jani samongno karibo seber free time mano जों borno thumuna haparo sodon tubunani जों belai na chaite hoi tongo tangi hanke seburu jini lokro thumungno gdalai tongo aprno saka ham tongnai khaka ham tongnai lam kaham himnai tei drugs bai kepik mani bai je kubuli tongnai ro gobang mo amon hoitibo जों yogi mannai amon bagai जों TTAD sa hapango belai na sak thari tongo special chini youth rong ni bagai chini maharaja je chini youth rong bagai aski boka hamwan sui tongo chini sigla chalai ro no buskang salo sepuru जों TTAD sa hapango police klangna hangkai chini am chini sigla ro belai na khom nani nangnai amon bagai thumung bai kubuli tong hangkai bongni sak ham tongnai khaka ham tongnai pura always bro lam ka hamong himnai amon bagai chini am je jot to luk bro ini bering thong celang thong jot na जों thumung bai kubuli tong hangkai jani samono khaiman yagulo जों jepro free time ma abar जों thumuna hapara ongpuran nangnai tangi जों samono jepro sak ham tongai जों khaka hamungbu khaka ham tongai जों always जों lam ka hamingbu abo belai ke nangmoni kok amon bagai ini chini ramcharan constituency bisingo je chini sigla sal romai ka hamini sikip nawan bagai ang borno khoroksa ka ani bonte paipla hamairibo e buskang jarobo जों chini am sigla no जों thumuni habro kubuli tonnan bagai जों chai thui tongo haine jarobo जों volleyball competition khlairinai tei football competition khlairinai oma agena जों chini am sino जों belai develop khai gobang ma je haparo thumuni haparang thung gobang ma samung khlai chini am saina जों naithok kai jok जों buli busing ma जों ti sai tonai asung stung haino ai जों tonai no kha kamya poro ini belai naithok kai thanglai gya busing jarobo जों ma khela जों continue khlai lupni sutana hambai khulumbai